किरपाल प्यारे ऐस गमा दे सताए नू मैनू ना ठुकराई ओ बाबा दुनिया दे ठुकराए नू दे जा सहारा किरपाल प्यारे ऐस गमा दे सताए नू मैनू ना ठुकराई ओ बाबा दुनिया दे ठुकराए नू दे जा की दसां मेरे सतगुर तैनू नाल जो मेरे होई की दसां मेरे सतगुर तैनू नाल जो मेरे होई मेरे हाल ते मेरी किस्मत फुट फुट के है रोई मेरे हाल ते मेरी किस्मत फुट फुट के है रोई तेरे सिवा इस गुनाहगार दा दिसदा जग विच होर न कोई दे जा सहारा किरपाल प्यारे ऐस गमा दे सताए नू मैनू ना ठुकराई ओ बाबा दुनिया दे ठुकराए नू दे जा पत्थर समझ के राहदा मैनू सबने है ठोकर लाई पत्थर समझ के राहदा मैनू सबने है ठोकर लाई मेरे हाल ते मेरी आत्मा ने रज के लानत पाई मेरे हाल ते मेरी आत्मा ने रज के लानत पाई अल्लाह राम रहीम ने सतगुरु सुनी नानके मेरी दुहाई दे जा सहारा किरपाल प्यारे ऐस गमा दे सताए नू मैनू ना ठुकराई ओ बाबा दुनिया दे ठुकराए नू दे जा सहारा तेरे सिवा मैं किसनू समझा हर कोई दिसे पराया तेरे सिवा मैं किसनू समझा हर कोई दिसे पराया तोड़ गया मेरे दिल दा शीशा जिसनू मैं अपना बनाया तोड़ गया मेरे दिल दा शीशा जिसनू मैं अपना बनाया जिस उते मैं लहू डोलिया उसने भी मैनू ठुकराया ए दे जा सहारा किरपाल प्यारे
ਤਕਦੀਰਾਂ। ਅੱਜ ਜ਼ੁਲਮ ਦੀ ਕੈਦ ਵਿੱਚ ਬਾਬਾ ਪਲਦੀਆਂ ਨੇ ਤਕਦੀਰਾਂ। ਬੇਦਰਦੀ ਇਸ ਕਾਲ ਦੇ ਅੱਗੇ ਚੱਲਦੀਆਂ ਨਾ ਤਦਬੀਰਾਂ। ਬੇਦਰਦੀ ਇਸ ਕਾਲ ਦੇ ਅੱਗੇ ਚੱਲਦੀਆਂ ਨਾ ਤਦਬੀਰਾਂ। ਤੇਰੇ ਰਾਹ ਵਿੱਚ ਜਾਨ ਵਾਰਦਿਆਂ ਖੁੱਲ੍ਹਦੀਆਂ ਜਾਨ ਏ ਤਕਦੀਰਾਂ। ਦੇ ਜਾ ਸਹਾਰਾ ਕਿਰਪਾਲ ਪਿਆਰੇ, ਇਸ ਗਮਾਂ ਦੇ ਸਤਾਏ ਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਠੁਕਰਾਇਓ ਬਾਬਾ। ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਠੁਕਰਾਏ ਨੂੰ ਦੇ ਜਾ ਸਹਾਰਾ। ਸਾਰ ਅਜੈਬ ਦੀ ਲੋ ਕਿਰਪਾਲ ਜੀ, ਜਿੰਦ ਜਾਨ ਤੈਥੋਂ ਵਾਰਾਂ। ਸਾਰ ਅਜੈਬ ਦੀ ਲੋ ਕਿਰਪਾਲ ਜੀ, ਜਿੰਦ ਜਾਨ ਤੈਥੋਂ ਵਾਰਾਂ। ਮੈਂ ਪਗਲੀ ਨੂੰ ਤੇਰਾ ਸਹਾਰਾ, ਇੱਕ ਪਲ ਕਦੇ ਨਾ ਵਿਸਾਰਾਂ। ਮੈਂ ਪਗਲੀ ਨੂੰ ਤੇਰਾ ਸਹਾਰਾ, ਇੱਕ ਪਲ ਕਦੇ ਨਾ ਵਿਸਾਰਾਂ। ਤੇਰੇ ਬਿਨਾ ਮੇਰਾ ਹੋਰ ਨਾ ਕੋਈ, ਲਾਜ ਰੱਖੋ ਗਲ ਲਾਏ ਨੂੰ। ਦੇ ਜਾ ਸਹਾਰਾ ਕਿਰਪਾਲ ਪਿਆਰੇ, ਐਸ ਗਮਾਂ ਦੇ ਸਤਾਏ ਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਠੁਕਰਾਇਓ ਬਾਬਾ। ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਠੁਕਰਾਏ ਨੂੰ ਦੇ ਜਾ ਸਹਾਰਾ। ਲਿਖ ਸਤਿਗੁਰ ਵੱਲ ਪਾਈਆਂ ਚਿੱਠੀਆਂ ਦਰਦਾਂ ਦੀਆਂ। ਲਿਖ ਸਤਿਗੁਰ ਵੱਲ ਪਾਈਆਂ ਚਿੱਠੀਆਂ ਦਰਦਾਂ ਦੀਆਂ। ਲਿਖ ਸਤਿਗੁਰ ਵੱਲ ਪਾਈਆਂ। ਲੈ ਕੇ ਚਿੱਠੀਏ ਸੁਨੇਹੜਾ ਜਾਵੀਂ, ਲੈ ਕੇ ਚਿੱਠੀਏ ਸੁਨੇਹੜਾ ਜਾਵੀਂ। ਸਾਡਾ ਦੁਖੀਆਂ ਦਾ ਹਾਲ ਸੁਣਾਵੀਂ, ਸਾਡਾ ਦੁਖੀਆਂ ਦਾ ਹਾਲ ਸੁਣਾਵੀਂ। ਦੱਸੀ ਦੁਖੀਆਂ ਦਾ ਹਾਲ ਆ ਕੇ ਰੂਹਾਂ ਨੂੰ ਸੰਭਾਲ। ਤੇਰੇ ਬਿਨਾਂ ਰੂਹਾਂ ਮੁਰਝਾਈਆਂ ਚਿੱਠੀਆਂ ਦਰਦਾਂ ਦੀਆਂ। ਲਿਖ ਸਤਿਗੁਰ ਵੱਲ ਪਾਈਆਂ ਚਿੱਠੀਆਂ ਦਰਦਾਂ ਦੀਆਂ। ਲਿਖ ਸਤਿਗੁਰ ਵੱਲ ਪਾਈਆਂ। ਅੱਗ ਭੜ ਕੀ ਜਗਤ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ, ਤੇਰੇ ਬਿਨਾ ਕੋਈ ਨਾ ਠਾਰੇ। ਅੱਗ ਭੜ ਕੀ ਜਗਤ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ, ਤੇਰੇ ਬਿਨਾ ਕੋਈ ਨਾ ਠਾਰੇ। ਡੁੱਬੀ ਜਾਏ ਜਗ ਸਾਰਾ ਦੇ ਕੋਈ ਨਾ ਸਹਾਰਾ। ਘਟਾਂ ਪਾਪ ਦੀਆਂ ਆਛਾਈਆਂ ਚਿੱਠੀਆਂ ਦਰਦਾਂ ਦੀਆਂ। ਲਿਖ ਸਤਿਗੁਰ ਵੱਲ ਪਾਈਆਂ ਚਿੱਠੀਆਂ ਦਰਦਾਂ ਦੀਆਂ। ਲਿਖ ਸਤਿਗੁਰ ਵੱਲ ਪਾਈਆਂ। ਸਤ ਸੰਗ ਤੋਂ ਜੀਵ ਹਟਾਵੇ, ਸਤ ਸੰਗ ਤੋਂ ਜੀਵ ਹਟਾਵੇ।
ਸੁਣ ਲੈ ਸੰਦੇਸ਼ ਸੁਣਨਾ ਤੇਰੇ ਬਿਨਾ ਦੇਸ਼ ਛੇਤੀ ਆ ਸੰਗਤ ਦੇ ਆਸਾਈਆਂ ਚਿੱਠੀਆਂ ਦਰਦਾਂ ਦੀਆਂ ਲਿਖ ਸਤਿਗੁਰ ਵੱਲ ਪਾਈਆਂ ਚਿੱਠੀਆਂ ਦਰਦਾਂ ਦੀਆਂ ਲਿਖ ਸਤਿਗੁਰ ਵੱਲ ਪਾਈਆਂ ਸੱਚ ਛਿਪਿਆ ਕੂੜ ਪਸਾਰਾ ਸੱਚ ਛਿਪਿਆ ਕੂੜ ਪਸਾਰਾ ਤੇਰੇ ਬਾਝ ਨ ਕੋਈ ਸਹਾਰਾ ਤੇਰੇ ਬਾਝ ਨ ਕੋਈ ਸਹਾਰਾ ਤੂੰ ਹੈ ਚੋਲਾ ਬਦਲਾਇਆ ਭੇਤ ਆਪਣਾ ਛਪਾਇਆ ਰੂਹਾਂ ਕੱਢ ਲੈ ਜੋ ਕਾਲ ਪਸਾਈਆਂ ਚਿੱਠੀਆਂ ਦਰਦਾਂ ਦੀਆਂ ਲਿਖ ਸਤਿਗੁਰ ਵੱਲ ਪਾਈਆਂ ਚਿੱਠੀਆਂ ਦਰਦਾਂ ਦੀਆਂ ਲਿਖ ਸਤਿਗੁਰ ਵੱਲ ਪਾਈਆਂ ਬਣ ਸਾਵਣ ਦਾ ਚੰਨ ਆਇਆ ਬਣ ਸਾਵਣ ਦਾ ਚੰਨ ਆਇਆ ਆ ਕੇ ਦੁਖੀਆਂ ਦਾ ਦਰਦ ਵੰਡਾਇਆ ਆ ਕੇ ਦੁਖੀਆਂ ਦਾ ਦਰਦ ਵੰਡਾਇਆ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਕਿਰਪਾਲ ਤੂੰ ਅਜੈਬ ਤੇ ਦਿਆਲ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰੀਤਾਂ ਪਾਈਆਂ ਚਿੱਠੀਆਂ ਦਰਦਾਂ ਦੀਆਂ ਲਿਖ ਸਤਿਗੁਰ ਵੱਲ ਪਾਈਆਂ ਚਿੱਠੀਆਂ ਦਰਦਾਂ ਦੀਆਂ ਲਿਖ ਸਤਿਗੁਰ ਵੱਲ ਪਾਈਆਂ ਜੀਵਾਂ ਦਾ ਆਸਕਤ ਹੋਣਾ ਔਰ ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਸੰਤ ਸਤਿਗੁਰੂ ਬਣ ਕੇ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਔਰ ਸੁਰਤ ਸ਼ਬਦ ਦਾ ਭੇਦ ਆ ਕੇ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਹੈ When the jivas request, God Almighty comes in the form of the Sant Sadgurus and He gives them the knowledge of the Shabad. ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਜਦ ਭੁੱਲੜ ਪੁੱਤ ਭੈੜੀਆਂ ਹਰਕਤਾਂ ਕਰਕੇ ਡਾਕੇ ਚੋਰੀਆਂ ਮਾਰ ਕੇ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਹੋ ਕੇ ਜੇਲ੍ਹ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਉਸ ਦਾ ਪਿਤਾ ਉਸ ਵਾਸਤੇ ਕੋਰਟ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਅਪੀਲ ਕਰਦਾ ਹੈ ਬੇਸ਼ੱਕ ਉਹਦਾ ਪਿਤਾ ਉਸ ਬੱਚੇ ਦੀਆਂ ਬੁਰੀਆਂ ਹਰਕਤਾਂ 'ਤੇ ਖੁਸ਼ ਨਾ ਵੀ ਹੋਵੇ ਲੇਕਿਨ ਫਿਰ ਵੀ ਮਮਤਾ ਦਾ ਬੱਝਿਆ ਹੋਇਆ ਆਪਣੇ ਦੁਨਿਆਵੀ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਖਾਤਰ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਕਰਦਾ ਹੈ ਜਦ ਇੱਕ ਦੁਨਿਆਵੀ ਪੁੱਤਰ ਇੱਕ ਦੁਨਿਆਵੀ ਪਿਤਾ ਆਪਣੇ ਦੁਨਿਆਵੀ ਪੁੱਤਰ ਵਾਸਤੇ ਇਤਨਾ ਕੁਝ ਕਰਦਾ ਹੈ ਸਾਡੀ ਆਤਮਾ ਵੀ ਉਸ ਸਤਪੁਰਸ਼ ਦੀ ਪੁੱਤਰ ਹੈ ਉਹਦੇ ਦਿਲ ਅੰਦਰ ਵੀ ਜਦ ਆਤਮਾ ਭੈੜੇ ਖੋਟੇ ਕਰਮ ਕਰਕੇ ਇਸ ਕਾਲ ਵਿੱਚ ਦੁੱਖਾਂ ਦੀ ਨਗਰੀ ਵਿੱਚ ਫਸ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਇਸ ਨੂੰ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਵੀ ਰਿਹਾ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਆਤਮਾ ਦੇ ਸਿਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਦ ਇਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਤੋਂ ਵਿਛੜੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਦੁੱਖਾਂ ਦੇ ਭਾਰੇ ਆਪਣੇ ਸਿਰ ਉੱਤੇ ਚੁੱਕ ਲਏ ਹੈ ਜਿਸ ਦੇ ਹੇਠੇ ਦੱਬੀ ਗਈ ਹੈ ਹੁਣ ਬਗੈਰ ਉਹ ਸਤਪੁਰਸ਼ ਸੰਤ ਦੀ ਮਦਦ ਤੋਂ ਇਹ ਆਤਮਾ ਕਦੇ ਵੀ ਇਸ ਗੰਦੇ ਸੰਸਾਰ 'ਚੋਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਸੰਸਾਰ 'ਚੋਂ ਜਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ ਨਿਕਲ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ ਆਜ਼ਾਦ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ We know that when a forgetful son falls in the bad company, gets involved in the dacoities, in the murders, and finally when he is arrested by the police, he is sent in the jail. His father goes to the court and appeals for him. He hires a competent lawyer. No doubt that he doesn't like all the deeds and things of his son, but still because he is attached, he has love and has sympathy for his son. That is why he tries his best to get him out of the jail. In the same way, our soul is the child of Satpurush, and the Satpurush also cannot control himself when he sees the poor condition of our soul. When the soul falls in the company of the mind and does the bad deeds and suffers a lot in this realm of Kal, in this realm of negative power, Satpurush also comes like that
loving father in the form of the Sant Sadguru and helps the soul to come out from the bad company and go back to the real home. Because ever since the soul has been separated from Almighty Lord, she has been carrying the burden of the deeds, the burden of the karmas, and the burdens are so heavy that she cannot become free from those burdens. She cannot remove those burdens by her own efforts unless the Sant Sadgurus come in this world and help the souls to remove those burdens and help the souls to come back home. She can never go back home after removing the burdens of the karma. ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਸ਼ਬਦ ਰੱਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ 12 ਮਾਸਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਗੌਰ ਨਾਲ ਸੁਣੋ, ਵਿਚਾਰਨਯੋਗ ਹੈ। A hymn of Swamiji Maharaj from his writing Baramasa is presented to you. It is worth understanding. Listen to it attentively. ਕੁਆਰ ਮਹੀਨਾ ਚੌਥਾ ਜੀਵ ਪਉ ਸਾਗਰ ਵਾਰ ਰਹਾਇਆ। ਕੁਆਰ ਮਹੀਨਾ ਚੌਥਾ ਆਇਆ ਜੀਵ ਪਉ ਸਾਗਰ ਵਾਰ ਰਹਾਇਆ। ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਜੀਵ ਪਰਮਾਤਮਾ ਤੋਂ ਵਿਛੜ ਕੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਤੋਂ 84 ਦੇ ਜੇਲ੍ਹ ਖਾਨੇ ਵਿੱਚ ਫਸ ਗਿਆ, ਇਹ ਦੁੱਖਾਂ ਦੀ ਨਗਰੀ ਵਿੱਚ ਆ ਗਿਆ। ਅੱਜ ਇਹ ਬਗੈਰ ਸੰਤਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਤੋਂ ਨਿਕਲ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਚਾਹੇ ਜਪ ਕਰੇ, ਤਪ ਕਰੇ, ਪੂਜਾ ਪਾਠ ਕਰੇ, ਆਖਰ ਇਹ ਕਾਲ ਦੇ ਦਾਇਰੇ 'ਚੋਂ ਕਦੇ ਵੀ ਅੱਗੇ ਨਾ ਜਾ ਸਕਿਆ। ਆਖਰ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਹੀ ਵਿਚਾਰਾ ਬੰਧਨਾਂ 'ਚ ਹੀ, ਦੁੱਖਾਂ ਮੁਸੀਬਤਾਂ 'ਚ ਹੀ ਫਸਿਆ ਰਿਹਾ। He says that after getting separated from Almighty Lord, the jiva has fallen in the prison of 84 lakhs species, and without the help of the Sant Sadgurus, he was not able to come out from this prison of the births and deaths. No matter if he did the repetitions or performed the austerities, no matter of which kind of worship he did, but without the help of the Sant Sadgurus, he was not able to come out from this prison created by the negative power, and in the end, he always remained within the domain of negative power. ਕੁਆਰ ਮਹੀਨਾ ਚੌਥਾ ਆਇਆ ਜੀਵ ਪਉ ਸਾਗਰ ਵਾਰ ਰਹਾਇਆ। ਪਾਰ ਨ ਜਾਵੀ ਵਾਰ ਰਹਾਵੀ ਸਾਧ ਸੰਤ ਸੰਗ ਪ੍ਰੀਤ ਨ ਲਾਈ। ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਜਪ ਨਾ ਪਾਰ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਨਾ ਤਪ ਨਾ ਕਿਸੇ ਹਕੂਮਤ ਦੇ ਜ਼ੋਰ ਨਾਲ ਪਾਰ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਨੇ, ਜਿਹੜੀ ਤਾਕਤ ਨੇ, ਜਿਹੜੀ ਵਸਤੂ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਪਾਰ ਕਰਨਾ ਸੀ, ਸੰਤ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਨੇ, ਸਾਧੂ ਸੰਤਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਦਾ ਪਿਆਰ ਹੀ ਨਹੀਂਗਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਔਰ ਸੋਭਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਜਾਂਦੀ ਨਹੀਂ। Now he says that neither the soul can go across by doing any kind of repetition, nor by performing any kind of austerities, and neither by having any kingdom or any power. This soul can go across. The thing which was going to help her go across is the love and the devotion for the masters, for the saints, and she is not doing that. When she is not having the thing which was going to help her to go across, how can she go across? ਮਹਾਤਮਾ ਬਰਮਾਨੰਦ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ, ਮੰਦਰ ਜਾਏ ਕਰੇ ਨਿਤ ਪੂਜਾ, ਰਾਖੇ ਬੜਾ ਆਚਾर्य, ਸਾਧੂ ਜਨ ਕੀ ਕਦਰ ਨਾ ਜਾਣੇ, ਮਿਲੇ ਨਾ ਸਿਰਜਨਹਾਰ ਰੇ। Mahatma Brahmanand had said that the people go in the temple and they keep their conduct very high, but they do not appreciate the sadhus and the beloveds of God, and in this way they cannot get the Creator. ਪਾਰ ਨ ਜਾਵੀ ਵਾਰ ਰਹਾਵੇ ਸਾਧ ਸੰਤ ਸੰਗ ਪ੍ਰੀਤ ਨ ਲਾਵੇ। ਜਗਤ ਭੋਗ ਮੇ ਰਹੇ ਅਧੀਨਾ ਰੋਗ ਸੋਗ ਦੁਖ ਸੁਖ ਮਲੀਨਾ। ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਪਾਣੀ
ਨਾਲੀ ਦੇ ਕਈ ਸਰਾਖਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੀ ਵਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਅਗਰ ਸਾਰੇ ਸਰਾਖ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਇੱਕ ਰਹਿ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਬੜੀ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਪਾਣੀ ਦੀ ਧਾਰ ਵਹਿੰਦੀ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਜੀਵ ਕਦੇ ਤਾਂ ਕਾਮ ਦੀਆਂ ਲਹਿਰਾਂ 'ਚ ਹੈ, ਕਦੇ ਕ੍ਰੋਧ ਦੀਆਂ ਲਹਿਰਾਂ 'ਚ ਹੈ, ਕਦੇ ਲੋਭ ਮੋਹ ਹੰਕਾਰ ਦੀਆਂ ਲਹਿਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹਿ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਉੱਧਰੋਂ ਫੁਰਸਤ ਮਿਲੇ, ਉਸ ਜ਼ਹਿਰ ਤੋਂ ਛੁਟਕਾਰਾ ਪਾਏ, ਤਦ ਹੀ ਇਹ ਸਤਸੰਗ ਔਰ ਨਾਮ ਦੀ ਤਰਫ ਸਾਧੂ ਸੰਤਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰੇ। Now he says that as the water coming from different so many holes, if all those holes are covered, the water would come from the main outlet with full force. In the same way, sometimes this soul is being swayed off in the waves of lust, sometimes it is being swayed off in the waves of anger, sometimes it is swayed off in some other kind of passion. If he would get time from all those things, only then he could come in the company of the saints. जागत भोग में रहे अधीना, रोग सोग दुख सुख मलीना, ज्ञान बैराग पागत नहीं तारी, मोह राग अहंकार पचारी। ਆਪ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਮਿਲਣ ਦਾ ਨਾ ਗਿਆਨ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤਾ, ਨਾ ਵਿਰਾਗ ਹੀ ਉਸ ਦੇ ਮਿਲਣ ਦਾ ਕਦੇ ਹੋਇਆ। ਮੋਹ ਦੀ ਲਹਿਰ 'ਚ ਫਸ ਗਿਆ, ਕ੍ਰੋਧ ਦੀ ਲਹਿਰ 'ਚ ਫਸ ਗਿਆ। ਆਪ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਕਿ ਜਿਸ ਮਕਸਦ ਨੂੰ ਇਹਨੂੰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਜਨਮ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਉਸ ਪਾਸੇ ਤਾਂ ਇਹ ਲੱਗਿਆ ਹੀ ਨਾ। Now he says that neither he got the knowledge of God, nor the desire or the yearning for God was created within him. Sometimes he got stuck in the wave of lust, in the wave of attachment. Sometimes he got stuck in the wave of anger. And the love for Master, the love for God, for which he had come in this world, he did not attach himself to that. ज्ञान बैराग भगत नहीं तारी, मोह राग अहंकार पचारी, क्वारी सुरत करी विचारा, मन इंद्री संग फिरती लारा। ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਅਗਰ ਕੁਆਰੀ ਕੋਈ ਲੜਕੀ ਬਿਨਾਂ ਬਾਪ ਤੋਂ ਬੱਚਾ ਪੈਦਾ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਖੁਦ ਵੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੈ, ਸਮਾਜ ਵਾਲੇ ਉਹਦੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਉਸ ਨੂੰ ਅੱਛਾ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦੇਗੇ। Now he says that if any unmarried girl gives birth to a baby without getting married, then she herself is confused, and the people, her relatives, her parents, and the people of the society do not understand her as the good girl. ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤਾਂ ਅਗਰ ਕੋਈ ਐਸਾ ਕਰਮ ਕੁਆਰੀ ਲੜਕੀ ਕਰ ਲਵੇ ਤਾਂ ਸਮਾਜ ਵਾਲੇ ਜਾਂ ਘਰ ਵਾਲੇ ਉਸ ਨੂੰ ਘਰ ਗਏ ਵੀ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦੇਗੇ। In India, if any unmarried girl would do such kind of karma, the people of the society or the parents, they do not keep such a girl in their home. ਹੁਣ ਜਿੰਨਾ ਚਿਕਰ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਕੋਈ ਗੁਰੂ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾਗਾ, ਉਹ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾਗਾ, ਉਹਨਾਂ ਚਿਕਰ ਇਹ ਆਤਮਾ ਕੁਆਰੀ ਹੈ। ਔਰ ਕੁਆਰੀ ਆਤਮਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਮਨ ਇੰਦਰੀਆਂ ਦਾ ਸਾਥ ਲੈ ਕੇ ਮਨ ਦੇ ਨਾਲ ਵਿਵਚਾਰ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਮਨ ਅੱਗੇ ਇੰਦਰੀਆਂ ਦੇ ਵੱਸ ਹੈ। ਜੋ ਵੀ ਇੰਦਰੀ ਖਿੱਚ ਲੈਂਦੀ ਹੈ ਉਧਰ ਹੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਅੱਖਾਂ ਦੀ ਇੰਦਰੀ ਸੋਹਣੇ ਸੋਹਣੇ ਰੂਪ 'ਤੇ ਖਿੱਚ ਲੈਂਦੀ ਹੈ, ਕੰਨਾਂ ਦੀ ਇੰਦਰੀ ਰਾਗ ਰੰਗ 'ਤੇ ਲੈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਜ਼ੁਬਾਨ ਦੀ ਇੰਦਰੀ ਚੰਗੇ ਚੰਗੇ ਖਾਣਿਆਂ 'ਤੇ ਲੈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਇਸ 'ਤੇ ਸਬਰ ਕਰਦਾ ਹੈ। As long as the soul has not met with any master and has not got the Naam initiation, she is like that unmarried girl, and being accompanied or going in the company of the mind and the organs of senses, she is committing the adultery. Wherever the organs of senses want to take her, she goes there. The organ of seeing or the eyes take her to seeing the beautiful things outside, and the organ of tongue takes her to many delicious things. The organ of hearing takes her to the music and the outer things. And even after being dragged here and there by the organs of senses, she does not get any satisfaction. ਜਦ ਸੰਤ ਸਤਿਗੁਰੂ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਨਾਮ ਦਿੰਦੇ ਹੈ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਥੇ ਬਾਹਰ
ਸ਼ਾਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਸ਼ਬਦ ਔਰ ਆਤਮਾ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਆਤਮਾ ਉਹ ਸ਼ਬਦ ਦੀ ਔਰਤ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਬਨਰੀ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਔਰ ਉਹ ਇਸ ਦਾ ਬਨਰਾ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਲਾੜਾ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਔਰ ਜਦੋਂ ਚਾਹਵੇ ਉਹ ਲਿਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਆਤਮਾ ਅਗਰ ਉਸ ਨੂੰ ਛੱਡਣਾ ਵੀ ਚਾਹਵੇ ਉਹ ਛੱਡ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾਗਾ। ਉਹ ਆਪਣਾ ਵਾਅਦਾ ਜੋ ਕੀਤਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਸ ਵਕਤ ਦਾ ਉਹਨੂੰ ਅਵਸ਼ ਪੂਰਾ ਕਰਦਾ ਹੈ। When Sant Sadgurus initiates any soul, just like we have the wedding ceremonies outside, in the same way, when the Sant Sadgurus initiates the soul, the Shabad gets married with the soul. The Shabad becomes the groom and the soul becomes the bride. And even after that, even if the bride, the soul wants to leave the Shabad, she cannot do that. And the promise which the groom has made, which the Shabad has made with the soul, he always keeps that promise, and unless he takes the soul back to the real home, he does not leave her. ਜਿਹੜੇ ਅੰਦਰ ਜਾਂਦੇ ਹੈ ਉਹ ਇਸ ਰਾਜ ਨੂੰ ਸਮਝਦੇ ਹੈ। ਨਾਮਦਾਨ ਦੇਣ ਵੇਲੇ ਕੋਈ ਸੰਤ ਸਤਿਗੁਰੂ ਉਹੀ ਕੋਲੇ ਨਹੀਂ ਬੈਠੇ ਰਹਿੰਦੇਗੇ, ਉਹ ਕੁਝ ਹੋਰ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹੈ। Those who go in the within, only they know about this secret, only they understand this secret. When at the time of the initiation, Sant Sadgurus, the masters, do not just sit there without any reason. They are doing something at the time of initiation. ਇਸੇ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜਾ ਅੱਛਾ ਪਤੀ ਹੈ ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੀ ਡਿਊਟੀ ਪਤੀ ਪੂਰੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਉਹਦੀ ਔਰਤ ਕੰਨੀ ਅਗਰ ਕੋਈ ਉਂਗਲ ਕਰੇ ਤਾਂ ਬਾਂਹ ਕੱਟਣ ਤੱਕ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੰਤ ਸਤਿਗੁਰੂ ਆਪਣੀ ਔਰਤ ਆਤਮਾ ਦੇ ਨੇੜੇ ਜਮ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਆਉਣ ਦਿੰਦੇਗੇ। ਹੋਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭਟਕੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਆਤਮਾ ਤੱਕ ਹੀ ਕਰ ਸਕਦੀਆਂ ਹਨ। A good loyal husband cannot stand, cannot bear if anybody would even point a finger towards his wife. In the same way, the Sant Sadgurus, they are like the perfect loyal husbands of the souls, and that is why they don't even allow the angels of death to come near the souls whom they have initiated. What to talk about the misled souls or the evil spirits. ਕੁਆਰੀ ਸੁਰਤ ਕਰੇ ਬਿਵਚਾਰਾ ਮਨ ਇੰਦਰੀ ਸੰਗ ਫਿਰਤੀ ਲਾਰਾ ਕਾਮ ਕਰੋਦ ਮੇਂ ਪਰਮਤ ਡੋਲੇ ਜੜ ਚੇਤਨ ਕੀ ਗਾਂਠ ਨਾ ਖੋਲੇ। ਹੁਣ ਆਤਮਾ ਕੀ ਕਰਦੀ ਹੈ? ਕਦੇ ਕਾਮ ਦੀ ਲਹਿਰ 'ਚ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਕਦੇ ਕ੍ਰੋਧ ਦੀ 'ਚ, ਕਦੇ ਲੋਭ ਮੋਹ ਹੰਕਾਰ ਦੀ 'ਚ। ਇਹਦੇ ਉੱਪਰ 25 ਪ੍ਰਕਿਰਤੀਆਂ ਹੈ, 5 ਤੱਤ ਹੈ, ਆਤਮਾ ਚੇਤਨ ਹੈ, ਮਨ ਜੜ ਹੈ। ਇਹ ਉਸ ਦੀ ਗਾਠ ਨਹੀਂ ਖੋਲਦੀਗੀ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਫਸੀ ਹੋਈ ਹੈ। Now what does soul do? Soul sometimes goes in the wave of lust, sometimes she goes in the waves of anger, sometimes she goes in the wave of attachment, egoism and greed. And over there, even after that, there are 25 prakritis and 5 elements, and then there is the mind. She does not open the knot or the tie which she has with the mind. She is involved in all these things. ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਮੇਂ ਪਰਮਤ ਡੋਲੇ ਜੜ ਚੇਤਨ ਕੀ ਗਾਂਠ ਨਾ ਖੋਲੇ। ਸਤ ਸੰਗ ਕਰੇ ਨਾਮ ਸਤਿਗੁਰ ਸੇਵੇ ਪਾਉ ਭਗਤ ਮੇਂ ਮਨ ਨਹਿ ਦੇਵੇ। ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਤਾਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੈ, ਨਾ ਸਤਸੰਗ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੈ, ਨਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਦਾ ਡਰ ਹੈ, ਨਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੈ। Now he said that neither she has love for the master, neither she loves the satsang, neither she is afraid of the master, neither she is wanting to come in the satsang. ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰੇਮੀ ਆਉਂਦੇ ਹੈ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਅੱਜ ਤੋਂ 20-25 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਨਾਮ ਮਿਲਿਆ ਹੈ। ਉਹ ਆ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਜੀ ਅਸੀਂ ਭਜਨ ਸਿਮਰਨ ਤਾਂ ਕਦੇ ਕੀਤਾ ਨਹੀਂ, ਸਤਸੰਗ 'ਚ ਵੀ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਤਰੱਕੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਰੀ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਸੋਚ ਕੇ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਜਵਾਬ ਦੇਵਾਂ। ਮੈਂ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਭਰਾਵੋ ਸਬਰ ਕਰੋ, ਫਿਰ ਸੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੋ। Many dear ones come in the interviews and they tell me that they have been initiated 20 years or 25 years ago and they haven't progressed, and also they haven't done any meditation, they haven't come to any satsang. What can I reply to them? I
tell them only this thing, that dear ones, have patience and start all over again. ਸਤ ਸੰਗ ਕਰੇ ਨਾਮ ਸਤਿਗੁਰ ਸੇਵੀ ਪਾਉ ਭਗਤ ਨੇ ਮਨ ਨਹਿ ਦੇਵੀ ਕਾਲ ਚੱਕਰ ਕਾ ਪੜਾ ਹਿੰਡੋਲਾ ਊਚ ਨੀਚ ਖਾਵੇ ਚੱਕ ਚੋਲਾ। ਤੁਸੀਂ ਮੇਲਿਆਂ ਤੇ ਕਈ ਦਫਾ ਹੰਡੋਲੇ ਚੱਲਦੇ ਦੇਖੇ ਹੋਣਗੇ। ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ 'ਚ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਹੰਡੋਲਿਆਂ ਦਾ ਆਮ ਹੀ ਰਿਵਾਜ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਹੇਠਲੇ ਤਮਾਸ਼ਵਾਈ ਉੱਪਰ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਉੱਪਰਲੇ ਥੱਲੇ ਆਉਂਦੇ ਹੈ। ਤੋ ਇਹ ਕਾਲ ਚੱਕਰ ਦਾ ਵੀ ਇੱਕ ਹੰਡੋਲਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਅਗਰ ਜੀਵ ਉੱਚੀਆਂ ਜੂਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭੈੜੇ ਕਰਮ ਕਰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਨਿਚਲੀਆਂ ਜੂਨਾਂ ਵਿੱਚ ਜਾਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਅਗਰ ਨਿਚਲੀ ਜੂਨ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਅੱਛਾ ਕਰਮ ਸ਼ੁਭ ਕਰਮ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਉੱਪਰ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਹੰਡੋਲੇ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉੱਚੀਆਂ ਨੀਵੀਆਂ ਜੂਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਰਿਆ ਹੀ ਫਿਰਦਾ ਹੈ। You would have seen in the fairs the giant wheels where sometimes some people are down below and after some time they go all the way up. In the same way, negative powers giant wheel is going on. Sometimes some people who have done good karmas, from the down below they go in the upper bodies, in the higher bodies, and the people in the higher bodies, if they have done any bad karmas like that giant wheel, they come down in the lower body. So this giant wheel of negative power always goes on. 84 ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇਗੇ ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਕੋਈ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਹੌਦ ਨੂੰ ਨਾ ਮੰਨੇ ਕਿ ਪਰਮਾਤਮਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਗਾ, ਮੌਤ ਹੈ ਨਹੀਂ ਗੀ। ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਕੋਈ ਕਤਲ ਕਰਨ ਲੱਗਿਆ ਇਹ ਕਵੇ ਕਿ ਪੁਲਿਸ ਨਹੀਂ, ਲੇਕਿਨ ਥੋੜ੍ਹੇ ਚਿਰ ਬਾਅਦ ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੰਦ ਦੇਖਦਾ ਹੈ। ਇਹੀ ਹਾਲਤ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰ ਕਹਿ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੌਤ ਨਹੀਂ, ਲੇਕਿਨ ਕੁਛ ਵਕਤ ਬਾਅਦ ਉਹ ਮੌਤ ਦੇ ਮੂੰਹ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹੜੇ ਸੰਤ ਅੰਦਰ ਗਏ ਕਮਾਈਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਉਹ ਸਾਰੇ ਹੀ ਰਿਖੀ ਮੁਨੀ 84 ਨੂੰ ਪੁਨਰ ਜਨਮ ਨੂੰ 16 ਨੇ ਸੱਚ ਮੰਨਦੇ ਆਏ। ਸਮਸਤ ਬ੍ਰਜ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਫਲ ਦਰਖਤ ਦੇ ਨਾਲ ਲੱਗਿਆ ਔਰ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਮਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਵਾਰ-ਵਾਰ ਕਹਾ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਉੱਗਿਆ। Those who do not believe in the existence of 84 lakhs birth and death, they are like the people those who do not believe in the existence of God. It is like the person who is killing someone and is saying that there is no police around or there is no police anywhere, but he comes to know about the power of the police only when he is put to the jail. Those who say that there is no death, they know about the death only when they themselves go in the mouth of the death. The saints and Mahatmas, those who have gone in the within, they have all said that it is absolutely correct. The rebirth and reincarnation and all this 84 lakhs person, they are all correct, they are all real things. Even Shamas Tabrez said that many times I became a fruit and I was hanging on the tree, and many times I went in the stomachs of the people, many times I took birth in this world in the form of the grass, and many times I came in this world in many different bodies. वेद व्यास ਜੋ ਜਗੀਸ਼ਰ ਪਦਵੀ ਨੂੰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਸੀ ਉਹਦਾ ਲੜਕਾ ਸੁਖਦੇਵ ਮੁਨੀ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਮਾਤਾ ਦੇ ਗਰਭ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੀ ਗਿਆਨ ਸੀਗਾ, ਉਹਨੇ ਆਪਣੇ 100 ਜਨਮ ਦਾ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਕਿ ਮੈਨੂੰ 100 ਜਨਮ ਦਾ ਤਾਂ ਗਿਆਨ ਹੈ। ਉਹਨੇ 1-2 ਜਨਮ ਇਸ ਕਿਸਮ ਦੇ ਦੱਸੇ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਮੈਂ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਭੁੱਲ ਨਹੀਂ ਸਕਿਆ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਗਧੇ ਦਾ ਜਨਮ ਮੇਰੇ ਕਦੇ ਭੁੱਲਣ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਧੋਬੀ ਜਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਉਹ ਗਿੱਲੇ ਕੱਪੜੇ ਮੇਰੀ ਤਾਕਤ ਤੋਂ ਵੱਧ ਮੇਰੇ ਉੱਪਰ ਲੱਦ ਕੇ ਆਪ ਉੱਤੇ ਬੈਠ ਜਾਂਦੇ ਸੀਗੇ। ਮੈਂ ਜਿੱਥੋਂ ਦੀ ਲੰਘਦਾ ਸੀਗਾ ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਨਦੀ ਪੈਂਦੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀਗੀ। ਆਖਰ ਪੱਠੇ ਵਗੈਰਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਪਾਉਂਦੇ ਸੀ। ਮੈਂ ਭੁੱਖ ਤਰੇ ਦਾ ਮਾਰਿਆ ਹਾਰ ਗਿਆ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਮੈਂ ਉਸ ਨਦੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿੱਗ ਪਿਆ। ਉਸ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਖੂਬ ਕੁੱਟਿਆ। ਕੁੱਟਦੇ ਦੀ ਟੰਗ ਟੁੱਟ ਗਈ। ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਕਿਹੜੀ ਅਦਾਲਤ ਸੀ ਜਿੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਜਾਂ ਮੇਰੀ ਦਵਾਈ ਬੂਟੀ ਕਰ। ਆਖਰ ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਉੱਥੇ ਡਿੱਗੇ ਨੂੰ ਛੱਡ ਗਿਆ। ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਵੀ ਲੰਘਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਮੇਥੋਂ ਪੁਲੀ ਦਾ ਕੰਮ ਲਿਆ, ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਪੈਰ ਰੱਖ ਕੇ ਲੰਘ ਜਾਂਦੇ ਸੀਗੇ। ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਕੋਈ ਦਰਦ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਸੀ। ਆਖਰ ਕਈ ਦਿਨ ਕਾਵਾਂ ਨੇ ਵੀ ਠੁੰਗੇ ਮਾਰੇ ਆ ਕੇ ਔਰ ਕੀੜੇ ਪੈ ਗਏ। ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਦੁਖੀ ਹੋ ਕੇ
ਉਹ ਜਨਮ ਬਤੀਤ ਕੀਤਾ। ਆਖਰ ਜਦ ਯਾਦ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਲੂ ਕੰਡੇ ਖੜੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। ਫਿਰ ਇੱਕ ਦਿਨ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮੈਂ ਪਿੱਸੂ ਬਣ ਗਿਆ, ਪਿੱਸੂ ਦੀ ਜੂਨ ਵਿੱਚ ਆਇਆ। ਕੋਈ ਔਰਤ ਦੇ ਮੈਂ ਨੇਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬੈਠ ਗਿਆ ਔਰ ਉਹ ਦੁਪਹਿਰੇ ਕਿਸੇ ਬਾਹਰ ਕੰਮ ਨੂੰ ਜਾ ਰਹੀ ਸੀਗੀ। ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਚੰਚਲ ਸੁਭਾਅ ਮੁਤਾਬਕ ਉਸ ਦੇ ਦੰਦੀ ਵੱਢੀ। ਉਸਨੇ ਸੋਚਿਆ ਇਹ ਕੋਈ ਜਾਨਵਰ ਹੈ। ਉਸ ਦੇ ਮੈਂ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਆ ਗਿਆ। ਜਦੋਂ ਉਸਨੇ ਮਲਿਆ ਔਰ ਮਲ ਕੇ ਅਧਮੋਇਆ ਜਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਉੱਥੇ ਗਰਮ ਰੇਤ ਸੀ, ਮੈਨੂੰ ਸਿੱਟ ਦਿੱਤਾ। ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਮੈਂ ਤੜਫ ਤੜਫ ਕੇ ਉੱਥੇ ਆਪਣੀ ਜਾਨ ਦਿੱਤੀ। ਜਦ ਉਹ ਵੀ ਮੇਰੇ ਵਕਤ ਯਾਦ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਲੂ ਕੰਡੇ ਖੜੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਐਸੇ ਘਰ ਹਮ ਬਹੁਤ ਵਸਾਏ ਜਬ ਹਮ ਰਾਮ ਗਰਭ ਹੋਏ ਆਏ। ਔਰ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਵੀ ਸੁਖਮਨੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦੱਸਦੇ ਹੈ ਕਿ ਕਈ ਜਨਮ ਭਏ ਕੀਟ ਪਤੰਗਾ, ਕਈ ਜਨਮ ਗਜ ਮੀਨ ਕਰੰਗਾ। ਆਪ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਅਨੇਕਾਂ ਜਨਮ ਅਸੀਂ ਕੀੜਿਆਂ ਪਤੰਗਾਂ ਦੇ ਪਾਏ, ਅਨੇਕਾਂ ਹਾਥੀਆਂ ਦੇ ਪਾਏ, ਅਨੇਕਾਂ ਅਸੀਂ ਜਾਨਵਰਾਂ ਦੇ ਪਾਏ। Ved Vyas, who had attained the position of Yogeshwar, had a son whose name was Sukdev Muni, and he had the knowledge from when he was in the womb of the mother. He had the knowledge about God, and he has written about his 100 past births. Out of those 100 past births, he writes specifically about a couple of births. Regarding one of his past births, he says that I can never remember the birth which I had in the body of donkey. I was the donkey of a washerman, and he used to load on me the wet clothes more than I could carry, and he would not give me any food, and I had to go and I had to cross one stream every day. And once it so happened that I was very thirsty and hungry, and I could not cross that stream, so I suddenly sat in the water of the stream, and that washerman did not bring any food for me, and he did not have any pity on me, and there was no court where I could go and appeal and ask for the food. So when I was of no use for that washerman, he took his clothes and went away, and he abandoned me over there. I stayed there because I was very weak, and I did not have anything to eat, and I did not have the energy to move, so I stayed there. And the people crossing that stream did not pay any attention to me, and they did not have any mercy on me. They started using me as a bridge over that stream. And after some time, the crows and the other birds started coming, and they started eating my flesh. And afterwards, the insects and many other small creatures came, and they also started eating me alive. So I can never forget that birth which I had as a donkey. Whenever I remember that, it terrifies me. And then he says about his another birth where he was born as an ant. He says that once I was born as an ant, and I climbed the body of one woman, and she was going somewhere. It was in the afternoon time, and because of my swift mind, my naughty mind, I bit her, and she thought that I was something, so she took me in her hands and she squeezed me, and she did not kill me completely and threw me in the desert, which was very hot. And I remember how I left my body over there. So Kabir Sahib also says that many times we have made such homes in this world. Ever since we were separated from the Lord and came in the wombs, we have come to this world many times, and we have made many homes like this. In Sukhmani Sahib, Guru Arjan Dev Ji Maharaj also says that many times we were born as the insects and as the moths. Many times we were born as the elephants and as the fishes, and we have gone to many wombs. Now, after wandering here and there for many ages, finally we have come to the feet of the Master. ਵੈਸੇ ਵੀ ਅਗਰ ਠੰਡੇ ਦਿਲ ਨਾਲ ਦੇਖਿਆ ਜਾਏ, ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਦੇ ਨਾਲ ਖਿਆਲ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੇਗੇ, ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਦੇ ਸੁਭਾਅ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੇਗੇ, ਔਰ ਹਰ ਇਨਸਾਨ ਇੱਥੇ ਇੱਕੋ ਜਿਹੇ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇਗੇ ਵੀ ਸਾਰੇ ਸੌਖੇ ਹੋਣ। ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਬਿਮਾਰੀ ਲੱਗੀ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਬਿਮਾਰੀ ਲੱਗੀ ਹੈ। ਇੱਥੋਂ ਇਹ ਸਬੂਤ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਰਚਨਾ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਕੋਈ ਐਸੀ ਗੁਪਤ ਤਾਕਤ ਹੈ ਜੋ ਸਾਰਾ ਹੀ ਲੇਖਾ ਜੋਖਾ आपदे पास रखती है, और अच्छी तरह जैसा कोई कर्म करता है वैसा वो भुगतान करा रही है। If we think over this matter patiently, we will find that not everybody's thoughts are alike, not everybody's bodies are alike. Some people are suffering
from this disease, some people are suffering from that disease, some people are having good bodies, good minds and good things, whereas some people are suffering and they are living in very poor condition. It means that behind this creation there is some hidden power who is giving the things to the people according to their deeds. There is some hidden power who is calculating everybody's deed in a very correct way, and according to their past karmas, that power is giving things to the people in their present lives. ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਆਪਣੇ ਕਰਮਾਂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਦੇ ਨਾਲ ਕੁੱਤੇ ਬਿੱਲੇ ਸੱਪ ਠੂਹੇ ਘੁੱਗੀਆਂ ਹੋਰ ਵੀ ਜਾਨਵਰ ਬਣੇ ਫਿਰਦੇ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਅਗਰ ਕੋਈ ਉન્નਤੀ ਦਾ ਮੌਕਾ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲਓ ਤਾਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਇਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਦਾ ਬੜਾ ਬੇਇਨਸਾਫ ਹੋਵੇ। ਨਹੀਂ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਪਿਛਲੇ ਜਨਮਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਅੱਛੇ ਧਨੀ ਆਦਮੀ ਛੇੜ ਸ਼ਾਹੂਕਾਰ ਹੋਣ ਔਰ ਵੀ ਅੱਛੀਆਂ ਹਕੂਮਤਾਂ ਕਰਦੇ ਹੋਣ, ਲੇਕਿਨ ਆਪਣੇ ਕਰਮਾਂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਇਹ ਜਾਨਵਰਾਂ ਦੀਆਂ ਜੂਨਾਂ ਵਿੱਚ ਫਿਰਦੇ ਹੈ। ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਵੀ ਕੋਈ ਐਸੇ ਕਰਮ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਇਨਸਾਨੀ ਜਾਮੇ ਤੋਂ ਥੱਲੇ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਹੈ, ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਉਹ ਕੁਦਰਤ ਬਿਲਾ ਲਿਹਾਜ਼ ਸਜ਼ਾ ਦੇਵੇਗੀ। ਇਸੇ ਵਾਸਤੇ ਸੰਤ ਮਹਾਤਮਾ ਸਾਨੂੰ ਬੜਾ ਜ਼ੋਰ ਦੇ ਕੇ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਸਮਝਾਉਂਦੇ ਹੈ ਕਿ ਐਸਾ ਕੋਈ ਕਰਮ ਨਾ ਕਰੋ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫੇਰ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਣਾ ਪਵੇ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਸੰਤ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੀ ਪੂਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਦੁਬਾਰੇ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਨਾ ਆਉਣ ਦੇਈਏ। If there is no way out for the souls who have come in the body of dogs, cats, snakes, the birds and the other creatures because of their karmas of the past, if there is no way for them to progress, it means that God is not just for them. No, that is not the case. It is possible that in their previous births they were more wealthy people than we are. They were much better people than we are now. It is possible that because of their some bad karma they got this body, and it is also possible that before coming into this birth we were also even in much better position, and it is possible that after this birth, if we do not do good karmas, we may go even in the worst, even in the lower bodies than these creatures, than these animals. That is why saints and mahatmas always say that before doing any karma you should always think about its consequences. You should always be very careful in doing the karmas, because who knows that your which karma may take you into the lower bodies. Of course, saints and mahatmas always try their best not to send their initiates, not to send their disciples once again in this suffering world, and that is why they always warn us and they always advise us that before doing any karma we should always carefully think about it. ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਅਜੀਬ ਹੀ ਅਕਲ ਦੇ ਮਾਲਕ ਹਾਂ। ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਅੰਦਰ ਕਹਾਣੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਤੁਰਿਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀਗਾ, ਘੋੜੇ ਉੱਪਰ ਸਵਾਰ ਸੀ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ 4 ਮਣ ਰੇਤ ਪਾਈ ਹੋਈ ਸੀ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ 4 ਮਣ ਕਣਕ ਪਾਈ ਹੋਈ ਸੀ। ਕਿਸੇ ਆਦਮੀ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਬਈ ਇਹ ਘੋੜੇ ਉੱਪਰ ਕੀ ਲੱਦਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ? ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ ਇੱਕ ਪਾਸੇ 4 ਮਣ ਰੇਤ ਹੈ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ 4 ਮਣ ਕਣਕ ਹੈ, ਭਾਰ ਸਾਵਾਂ ਰੱਖਣ ਵਾਸਤੇ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਭਲਿਆ ਮਾਨਸਾ, ਅਗਰ ਜੇ ਤੂੰ 2 ਮਣ ਕਣਕ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਪਾ ਦਿੰਦਾ, 2 ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਪਾ ਦਿੰਦਾ ਤਾਂ ਘੋੜੇ ਉੱਤੇ ਕੰਮ ਬੋਝਾ ਆਉਂਦਾ। ਉਹਨੂੰ ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਕਿਤਨੀ ਦੌਲਤ ਹੈ? ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਭਰਾਵਾ ਜਾਨ ਦੀ ਜਾਨ ਹੈ, ਹੋਰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ। ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਨਾ ਕਰ, ਮੈਂ ਵੀ ਕਿਤੇ ਗਰੀਬ ਨਾ ਬਣ ਜਾਵਾਂ। ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਸਿਆਣੇ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣਨ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇਗੇ। But we have a very unique kind of intellect. There comes a story in the children's book about one man who was going along with his horse, which was loaded with some wheat on one side and with some sand on the other side, and he had put about 4 mounds of wheat on one side and 4 mounds of sand on the other side. One wise person came by and he asked him that, brother, what are you carrying on this horse? He replied that I am carrying 4 mounds of sand on one side and 4 mounds of wheat on the other side. That wise person asked him that, why are you carrying this sand? He said that just to keep the balance. So that wise person advised him that why don't you put 2 mounds of wheat on each side, and that will also keep the balance well. He said that the person who was carrying the things on the horse, he asked that wise person that you tell me how much wealth you have. That wise person replied that I don't have anything except my own self. So that person said that okay, you don't talk with me, because just by talking to you
I may lose my wealth and I may become poor like you are. So like that person, we do not like to talk with the saints and Mahatmas, and we always think that we are doing the best thing. We do not use our intellect. काल चक्र का पड़ा हिंडोला, ऊंच नीच खाए चकचोला, जन्म अनेक चूलते बीते, जम चोटन के सहे फजीते। ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ 84 ਦਾ ਚੂਲਾ ਝੂਲਦੇ, ਅਨੇਕਾਂ ਹੀ ਜਨਮ ਬੀਤ ਗਏ। ਜਦ ਮੌਤ ਆਈ, ਚਲੋ ਧਰਮਰਾਜ ਦੇ ਲੇਖਾ ਦਿੱਤਾ, ਉਸ ਨੇ ਕਰਮਾਂ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਫਿਰ ਉਸੇ ਜਨਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭੇਜ ਦੇਣਾ ਜਾਂ ਹੋਰ ਕਿਸੇ 'ਚ ਭੇਜ ਦੇਣਾ। Now he says that going in this giant field of 84 lakhs births and deaths, we have spent many ages. Every time when the death came, we were taken to the Lord of Judgment, and according to our deeds, again he sent in some bodies, and always after the death, we were brought in front of the Lord of Judgment. जन्म चूलते जन्म अनेक चूलते बीते, जम चोंटन के सहे फजीते। धर्म राय नित करे खुआरी, नरकन में भोगे दुख पारी। ਹੁਣ ਭੈੜੇ ਖੋਟੇ ਕਰਮ ਕੀਤੇ, ਜਮਦੂਤ ਆਏ, ਕੰਨੋਂ ਪਕੜ ਕੇ ਧਰਮਰਾਜ ਦੇ ਲੈ ਗਏ। ਉਸ ਨੂੰ ਸੱਚਾ ਨਿਆਂ ਕਰਨ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਕਿਸੇ ਦੀ ਰਹਿਤ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਉਸ ਨੇ ਨਰਕਾਂ ਵਿੱਚ ਪਾ ਦਿੱਤਾ। ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੁੱਖ ਜਿੱਥੇ ਗਿਆ, ਮੁਸੀਬਤਾਂ ਚੱਲਣੀਆਂ ਪਈਆਂ। Now when the bad karmas were done, at the time of death, the angels of death came and took the soul to the Lord of Judgment, and he did the justice, and according to the deeds, he sent the soul to the hell or to the lower bodies. And since he does not spare anyone, he has to do the justice. He does not spare anyone, and according to the karmas, the soul was sent in the lower bodies or in the hells, and all life long the soul went on getting the sufferings. धर्म राय नित करे खुआरी, नरकन में भोगे दुख पारी। कर्म पार सिर ऊपर लादा, केरे फिरे काल का प्यादा। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਇਹਦੇ ਸਿਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪੁੰਨਾ ਔਰ ਪਾਪਾਂ ਦਾ ਬੋਝਾ ਹੈ। ਜਮ ਡੰਡੇ ਮਾਰਦੇ ਹੈ, ਅੱਗੇ ਪਹਾੜ ਦੀ ਚੜ੍ਹਾਈ ਹੈ, ਚੜ੍ਹਿਆ ਜਾਂਦਾ ਨਹੀਂ, ਦੁਖੀ ਹੋ ਕੇ ਰੋਂਦਾ ਹੈ। Now he says that on the head of the jiva, Guru Nanak Sahib also says that on the head of the jiva there is the burden of his good and bad deeds, and he has to climb the mountain. He cannot climb the mountain, and from behind the angels of death are giving him the beating. ਕਰਮ ਭਾਰ ਸਿਰ ਉਪਰ ਲਾਦਾ, केरे फिरे काल का प्यादा। प्यादों के संग इज्जत खोती, सतनाम कुल की थी गोती। ਕਿੱਥੇ ਤਾਂ ਆਤਮਾ ਸਤਪੁਰਸ਼ ਦੀ ਅੰਸ਼ ਸੀ, ਕਿਸੇ ਰਾਜਕੁਮਾਰ ਨਾਲ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰਾ ਕੇ ਮਹਾਰਾਣੀ ਬਣ ਕੇ ਮਹੱਲਾਂ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣਾ ਸੀ। ਕਿੱਥੇ ਇਸ ਨੇ ਭੰਗੀ ਨਾਲ ਦੋਸਤੀ ਪਾ ਕੇ ਅੱਜ ਉਸ ਭੰਗੀ ਦੇ ਨਾਲ ਦੋਸਤੀ ਪਾ ਕੇ ਔਖੀ ਫਿਰਦੀ ਹੈ ਔਰ ਬੇਸ਼ਰਮ ਹੋਈ ਫਿਰਦੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਖਾਂਦੀ ਹੈ, ਭੁੱਖੀ ਪਿਆਸੀ ਫਿਰਦੀ ਹੈ। The soul was the essence of Satpurush, and she was like a princess who was supposed to get married to some prince and was going to become the queen. But instead of marrying the prince, she became friends with a sweeper and married the sweeper, and she is getting the sufferings, and she is getting kicked and knocked and is not getting any praise. She is insulted everywhere. प्यादों के संग इज्जत खोती, सतनाम कुल की थी गोती।
गोत लजाया जात गंवाई तो पी मन में लाज न आई। ਆਪਣੀ ਕੁਲ ਛੱਡੀ, ਆਪਣੀ ਜਾਤ ਛੱਡੀ, ਆਪਣਾ ਘਰ ਛੱਡਿਆ। ਜੋ ਮਨ ਨੇ ਜਾਤਾਂ ਬਣਾਈਆਂ ਸਨ, ਜੋ ਮਨ ਨੇ ਸਮਾਜ ਬਣਾਏ ਸਨ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਫਿਕਰ ਲੱਗਿਆ ਰਿਹਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਸੀ ਰਹੀ, ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੀ ਯਾਦ ਭੁੱਲ ਗਈ ਹੈ। She left her family, she left her home, she left her dignity and the castes, the religions which were made by the mind. She remained involved in that and now she has forgotten. Now she does not remember her home, she has forgotten her home. गोत लजाया जात गंवाई तो पी मन में लाज न आई। लाज करी तो मन के कुल की खुद भूली सब अपने कुल की। ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਤਾਂ ਇਹਦੀ ਕੌਮ ਸੀ ਸਤਨਾਮ, ਜਿਹੜਾ ਇਹਦਾ ਘਰ ਸੱਚਖੰਡ ਸੀ, ਉਹਦੀ ਤਾਂ ਇਹਨੂੰ ਲਾਜ ਨਹੀਂ, ਉਹਦੀ ਇਸ ਨੂੰ ਕੋਈ ਫਿਕਰ ਨਹੀਂ ਗਾ, ਉਹਦੇ ਛੁੱਟ ਜਾਣ ਦਾ ਕੋਈ ਡਰ ਨਹੀਂ ਗਾ। Now she is not worried about the family, the community, the family whom she belongs, the Satnam family, and she is not afraid. She does not have any fear or she does not regret leaving her family. ਜਿਹੜੀ ਮਨ ਨੇ ਕੌਮ ਬਣਾਈ ਸੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਹਿੰਦੂ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਈਸਾਈ ਹੈ ਔਰ ਅਸੀਂ ਸਿੱਖ ਹੈ, ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਹੈ ਜਾਂ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਹੈ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਸਾਨੂੰ ਸਭ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਨਾ ਇੱਥੇ ਅਮਰੀਕਾ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਰਹਿਣਾ ਹੈ, ਨਾ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਰਹਿਣਾ ਹੈ, ਨਾ ਕਿਸੇ ਦੀ ਜਾਤ ਪਾਤ ਕਿਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾਣੀ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਦੀ ਮਿੱਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਤ ਪਾਤ ਦਫਨਾਈ ਜਾਣੀ ਹੈ ਔਰ ਕਿਸੇ ਦੀ ਅੱਗ ਵਿੱਚ ਸੜ ਜਾਣੀ ਹੈ। She got involved in the religions, in the communities made by mind, that I am Hindu, I am Muslim, or I am Christian, I am Sikh, or I am from America, I am from some other country. Even though we know that nobody's religion, nobody's caste is going to go with us. Somebody's caste is going to be buried and somebody's caste is going to be cremated at the time of the death. ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਜਾਤ ਪਾਤ ਪੁੱਛੇ ਨਾ ਕੋ ਹਰ ਕੋ ਭਜੇ ਸੇ ਹਰ ਕਾ ਹੋ। Kabir Sahib said that nobody cares for the caste you belong to. Those who do the devotion, those who remember God, they become of God. लाज करी तो मन के कुल की खुद भूली सब अपने कुल की। कुल इसका है सबसे ऊंचा संत बिना कोई जहाँ न पहुँचा। ਹੁਣ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਤਮਾ ਆਤਮਾ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕੁਲ ਹੈ ਇਹ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਉੱਚੀ ਹੈ, ਸਤਨਾਮ ਇਸ ਦੀ ਕੁਲ ਹੈ, ਸੱਚਖੰਡ ਦਾ ਘਰ ਹੈ, ਬਗੈਰ ਸੰਤਾਂ ਤੋਂ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਨਾ ਇਹੀ ਸੰਤਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਪਹੁੰਚ ਸਕਦੀ ਹੈ। Now he says that the family of the soul is very high, is the highest of all. She belongs to the Satnam family and her home is Sachkhand, and nobody can reach there without except the saints, and not even she can reach there without the help of the saints. कुल इसका है सबसे ऊंचा संत बिना कोई जहाँ न पहुँचा। शेष महेश रहे सब नीचे ब्रह्म और पार ब्रह्म रहे बीचे। ਜਿੱਥੇ ਦਾ ਕੁਲ ਹੈ ਆਤਮਾ ਦੀ, ਜਿੱਥੇ ਦਾ ਘਰ ਹੈ, ਨਾ ਉੱਥੇ ਬਰਮਾ ਪਹੁੰਚ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਨਾ ਵਿਸ਼ਨੂੰ, ਨਾ ਸ਼ਿਵ, ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਦੇਵਤਾ ਪਹੁੰਚ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਗਾ, ਸਾਰੇ ਨੀਚੇ ਨੀਚੇ ਥੱਲੇ ਥੱਲੇ ਰਹਿ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। Neither Brahma nor Shiv, no other god or goddess can reach the place where the family of soul is, where the home of soul is. All these gods and goddesses, they remain below. शेष महेश रहे सब नीचे ब्रह्म और पार ब्रह्म रहे बीचे।
ਸਤਿਪੁਰਸ਼ ਕੋ ਲਜਾਈ ਸੰਤ ਅਵਤਾਰ ਤਰਾ ਜਗ ਮਾਈ। ਜਦ ਉਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਸਤਪੁਰਸ਼ ਨੇ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਆਤਮਾ ਦੁਖੀ ਹੋ ਚੁੱਕੀਆਂ ਹੈ, ਇਹ ਛੁੱਟ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀਆਂ, ਕਾਲ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੜਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਉਦੋਂ ਜੋ ਆਤਮਾ ਫਰਿਆਦ ਕਰਦੀਆਂ ਹੈ ਉਹ ਸਤਪੁਰਸ਼ ਪਰਮਾਤਮਾ ਸੰਤਾਂ ਦਾ ਰੂਪ ਧਾਰ ਕੇ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਸਿਰਫ ਆਤਮਾ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। When Satpurush saw that the souls were suffering and just by their efforts they won't be able to come out from the clutches of negative power, then Satpurush himself comes in the form of the saints in this world, and he comes in this world only for the sake of souls, only to release the souls. ਸੰਤ ਨਾ ਹਿੰਦੂ ਹੁੰਦੇ ਹਨ, ਨਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੁੰਦੇ ਹਨ, ਨਾ ਉਹ ਈਸਾਈ ਹੁੰਦੇ ਹਨ, ਨਾ ਉਹ ਸਿੱਖ ਹੁੰਦੇ ਹਨ, ਉਹ ਤਾਂ ਇਨਸਾਨ ਹੁੰਦੇ ਹੈ ਔਰ ਇਨਸਾਨ ਬਣਨ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਸਿੱਖਿਆ ਦਿੰਦੇ ਹੈ। Saints are neither Hindus nor Muslims, nor they are Sikhs, nor they are Christians. They are men, and they teach us to become men. ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਦ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋਏ ਸਨ, ਉਦੋਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹਕੂਮਤ ਦਾ ਬੜਾ ਜ਼ੋਰ ਸੀ, ਉਹ ਹਿੰਦੂਆਂ ਨੂੰ ਗਾਜਰ ਮੂਲੀ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਡਾ ਰਹੇ ਸਨ। ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਨੂੰ ਜਦ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਕੀ ਜਾਤ ਹੈ, ਕੀ ਕੌਮ ਹੈ, ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਹਿੰਦੂ ਕਿਹਾ ਤਾਂ ਮਾਰੀਆ, ਮੁਸਲਮਾਨ ਵੀ ਨਾ ਹੈ, ਪੰਜ ਤੱਤ ਕਾ ਪੂਤਲਾ ਗਏ ਵੀ ਖੇਲੇ ਮਾਹੇ। ਅਗਰ ਮੈਂ ਹਿੰਦੂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਹਾਂ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਮਾਰੋਗੇ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੋ ਜਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਸਮਝਦੇ ਹੋ, ਮੈਂ ਉਹੋ ਜਿਹਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਵੀ ਹੈ ਨਹੀਂਗਾ, ਮੈਂ ਪੰਜਾਂ ਤੱਤਾਂ ਦਾ ਆਦਮੀ ਹੈ, ਗੈਬੀ ਤਾਕਤ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਆਪਣਾ ਖੇਲ ਖੇਲ ਰਹੀ ਹੈ। When Guru Nanak Sahib was incarnated in India in those days, the Muslim rulers used to rule over India, and they used to kill the Hindus mercilessly. So when Guru Nanak Sahib was asked that are you Hindu or Muslim, he said that if I tell that I am Hindu, you will kill me. If I say that I am Muslim, that is also not true. I am a man made of 5 elements, and the hidden power is working through me. He said that if I tell that I am Hindu, you will not spare me, you will kill me. And if I call myself as the Muslim, I am not that kind of Muslim which you want. And I am just a man which is made up of 5 elements, and that hidden power of God is manifested within me. कबीर साहब ने क्या है, ना हम हिंदू ना मुसलमान, अल्लाह राम के पिंड प्राण। Kabir Sahib has also said that neither I am Hindu nor I am Musliman. I am the being created by Allah and Ram. ਸਤਿਪੁਰਸ਼ ਕੋ ਲਜਾਈ ਸੰਤ ਅਵਤਾਰ ਧਰਾ ਜਗ ਮਾਈ। ਸੰਤ ਰੂਪ ਧਰ ਜੀਵ ਉਪਦੇਸੇ ਬਾਣੀ ਨਾਉ ਬਨਾ ਜੀਵ ਖੇਵੇਂ। ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਉਸ ਸਤਪੁਰਸ਼ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਆਤਮਾ ਦੀ ਖਾਤਰ ਟੱਟੀ ਪਿਸ਼ਾਬ ਵਾਲਾ ਚੋਲਾ, ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਵਾਲਾ ਚੋਲਾ ਧਾਰ ਕੇ ਇਸ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਦੇ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਆਇਆ, ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਆ ਕੇ ਉਹਦੇ ਘਰ ਦਾ ਪਤਾ ਦਿੱਤਾ, ਨਾਮ ਦਾ ਉਪਦੇਸ਼ ਦਿੱਤਾ। Now he says that for the sake of the suffering souls, that Satpurush, Almighty Lord, assumed the body which was full of dirt, which was full of sickness and sufferings, and he came in this world full of sufferings, and he gave the knowledge of the real home of soul to the souls, and he gave the knowledge of the Shabad of the Naam to the souls. ਸੰਤਾਂ ਮਹਾਤਮਾ ਨੂੰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਬੜੀ ਭਾਰੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਸੌਂਪੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਸ਼ਬਦ ਨਾਮ ਦੇ ਰਸਤੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਾਉਣ ਵਾਸਤੇ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਦੁਨਿਆਵੀ ਆਪਣੀ ਕੋਈ ਵੀ ਗਰਜ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਛੁਪੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਹੁੰਦੀਗੀ। ਉਹ ਸਾਡੇ ਬਿਨਾਂ ਪੈਸਿਆਂ ਦੇ ਹਮਦਰਦ ਹੈ, ਬਗੈਰ ਨੌਕਰੀ ਤੋਂ ਹਮਦਰਦ ਹੈ। Saints and Mahatmas have been given a great responsibility of putting the souls back on the path of Shabad Naam, and they are our servants without getting any payment. They are our sympathizers. They have sympathy for us without expecting anything in the return.
ਅਗਰ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਮੰਡਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਬੇਗਰਜ ਪਿਆਰ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਸੰਤਾਂ ਦਾ ਹੀ ਹੈ ਜੀਵ ਨਾਲ। If there is anyone who has selfless love, it is the master, it is the saint who has selfless love for his soul. ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਵੀ ਕਿਹਾ ਸੀ, ਦਿਲ ਦਾ ਮਹਿਰਮ ਕੋਈ ਨਾ ਮਿਲਿਆ, ਜੋ ਮਿਲਿਆ ਸੋ ਗਰਜੀ। Kabir Sahib had also said that I did not find anyone who would know about my heart. Whomever I met, he was selfish. ਸੰਤ ਰੂਪ ਧਰ ਜੀਵੇ ਉਪਦੇਸੇ, ਬਾਣੀ ਨਾਮ ਬਨਾ ਜੀਵ ਖੇਵੇਂ, ਸੁਰਤ ਅਜਾਨ ਨਾ ਬੂਝੇ ਬਾਣੀ, ਫਿਰ ਡੂਬੇ ਕਹਾ ਨਾ ਮਾਨੀ। ਹੁਣ ਆਤਮਾ ਆਪਣੇ ਘਰ ਨੂੰ ਭੁੱਲ ਗਈ ਹੈ, ਸੰਤਾਂ ਦੀ ਹਮਦਰਦੀ ਨੂੰ ਸਮਝਦੀ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਭੁੱਲੜ ਹੈ। ਫੇਰ ਜਿਵੇਂ ਮੋਰੀ ਦੇ ਕੀੜੇ ਮੋਰੀ 'ਚ ਹੀ ਰਹਿਣਾ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦੇ ਹੈ, ਆਤਮਾ ਇਸ ਗੰਦੇ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਹੀ ਪਸੰਦ ਕਰੀ ਬੈਠੀ ਹੈ। Now the soul has forgotten her home. She does not understand the sympathy of the saints. And like the creatures which live in the hole and want to come back in the hole again, in the same way, she is coming back into this world again and again, and she is understanding this world as a real home. ਸੁਰਤ ਜਾਨ ਨਾ ਬੂਝੇ ਬਾਣੀ, ਫਿਰ ਡੂਬੇ ਕਹਾ ਨਾ ਮਾਨੀ, ਭਉ ਸਾਗਰ ਮੇਂ ਗੋਤੇ ਖਾਵੇ, ਮਨ ਮਤ ਠਾਨ 84 ਤਾਵੇ। ਆ ਜਿਹੜਾ ਮੰਡਲ ਹੈ ਇਹ ਬੜਾ ਭਾਰਾ ਭਉ ਸਾਗਰ ਹੈ, ਨਾ ਜਿਹਦੇ ਉਰਲੇ ਕਿਨਾਰੇ ਦਾ ਪਤਾ ਹੈ, ਨਾ ਇਸ ਦੇ ਬਾਹਰਲੇ ਦਾ ਪਤਾ ਹੈ। ਮਨ ਦੇ ਮਗਰ ਲਾ ਕੇ ਵਾਰ ਇਹ 84 ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। This plane is a great ocean of life, and nobody knows that where its shore is. Nobody knows of it's this shore and the shore across. And following the mind, the soul is going into this ocean of life again and again. ਭਉ ਸਾਗਰ ਮੇਂ ਗੋਤੇ ਖਾਵੇ, ਮਨ ਮਤ ਠਾਨ 84 ਤਾਵੇ, ਸੰਤ ਬਤਾਵੇਂ ਸਤ ਕੀਟ, ਯਹ ਨਹੀਂ ਮਾਨੇ ਕੁਛ ਪ੍ਰਤੀਤ। ਹੁਣ ਸੰਤ ਮਹਾਤਮਾ ਆ ਕੇ ਇਸ ਨੂੰ ਘਰ ਪਹੁੰਚਣ ਦਾ ਰਸਤਾ ਬਤਾਉਂਦੇ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਇਹਨੂੰ ਮਨ ਇੰਦਰੀਆਂ ਦੀ ਜ਼ਹਿਰ ਚੜੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਪ੍ਰਤੀਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀਗੀ। Now saints and Mahatmas, after coming into this world, tell her about her real home, but since she is poisoned by the minds and the organs of senses, that is why she does not believe in what they say. ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਬੁਖਾਰ ਚੜਿਆ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਮਿਸਰੀ ਖਾਣ ਨੂੰ ਦੇਈਏ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਪਰੇ ਲੈ ਜਾਓ, ਕੌੜੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਮਿਸਰੀ ਕੌੜੀ ਨਹੀਂ, ਲੇਕਿਨ ਬੁਖਾਰ ਨੇ ਉਸ ਦੇ ਮੂੰਹ ਦਾ ਜਾਇਕਾ ਕੌੜਾ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਮ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹ ਕੌੜਾ ਨਹੀਂਗਾ, ਇਹ ਤਾਂ ਮਿੱਠਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਮਨ ਇੰਦਰੀਆਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਹਿਰ ਹੈ ਉਸ ਨੇ ਸਾਡੇ ਮੂੰਹ ਦਾ ਆਤਮਾ ਦਾ ਜਾਇਕਾ ਖਰਾਬ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਇਹਨੂੰ ਨਾਮ ਕੌੜਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ, ਵਿਸ਼ੇ ਵਿਕਾਰ ਮਿੱਠੇ ਲੱਗਦੇ ਹੈ। It is like if someone has the fever and if you give him some rock candy to eat, he will say that take it away, it is bitter. The rock candy is not bitter, but because of the fever, the taste of his mouth has been changed, and that is why he tastes that rock candy also bitter, which is very sweet. In the same way, Naam is not bitter, Naam is very sweet. But since the soul is poisoned by the pleasures, by the mind and the organs of senses, that is why she does not like the Naam. She says that the Naam is bitter, but in fact Naam is very sweet. ਸੰਤ ਬਤਾਵੇਂ ਸਤ ਕੀਟ, ਯਹ ਨਹੀਂ ਮਾਨੇ ਕੁਛ ਪ੍ਰਤੀਤ, ਬਿਨ ਪ੍ਰਤੀਤ ਰੀਤ ਨਹਿ ਪਾਵੇ, ਜਨਮ ਜਨਮ 84 ਜਾਵੇ। ਇਹ ਕੁਦਰਤ ਦਾ ਅਸੂਲ ਹੈ। ਜਦ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਸੱਚਾ ਪਿਓਰ ਪਿਆਰ
ਸੰਤਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਪੂਰੀ ਸ਼ਰਧਾ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਲਿਆਉਂਦੇ ਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਚਿਕਰ ਅੰਦਰੋਂ ਬੂਹਾ ਨਹੀਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਖੋਲ੍ਹਦਾ ਗਾ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਆਤਮਾ ਆਪਦੇ ਘਰੇ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੀ। This is the law of the nature, that unless we have pure love and yearning for the master, unless we have real love and affection for the master, ਇਸੇ ਵਾਸਤੇ he does ਮਹਾਰਾਜ not he does not open the door for us, and that is why the soul cannot go back to the real home. ਇਸੇ ਵਾਸਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਵਣ ਸਿੰਘ ਨੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਿਆਰ ਤੇ ਬੜਾ ਜ਼ੋਰ ਦਿੱਤਾ। ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਸੱਚਖੰਡ ਵਾਸੀ ਗੁਰੂ ਨਾਲ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਪਿਆਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਉਨਾ ਹੀ ਥੋੜਾ ਹੈ। ਅਗਰ ਤੁਹਾਥੋਂ ਭਜਨ ਵਿਆਸ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਸੰਤਾਂ ਨਾਲ ਕਮ ਸੇ ਕਮ ਪਿਆਰ ਤਾਂ ਕਰੋ। That is why Master Savan Singh Ji emphasized a lot on having the love with the master who is the resident of Sachkhand. He used to say that even if we do a lot of love, even if we have a lot of love with the master who is the resident of Sachkhand, still it is not enough, because if you cannot meditate, at least maintain your love with the master, so that when you go, so that you may also go to the place from where he has come. बिन परतीत रीत नह पावे, जन्म जन्म 84 जावे, 84 से संत बचावे, उनका बचन न मन ठहरावे। ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ 84 ਵਿੱਚੋਂ ਬਚਾਉਣ ਵਾਲੀ ਕੋਈ ਤਾਕਤ ਨਹੀਂ ਇਸ ਨੂੰ, ਨਾ ਹਕੂਮਤ, ਨਾ ਬਾਲ ਬੱਚੇ, ਨਾ ਕੋਈ ਕੌਮ ਛੁਡਾ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਵੀ ਬਚਾ ਸਕਦਾ, ਸੰਤ ਹੀ ਬਚਾ ਸਕਦੇ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਚਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਸ ਨੂੰ ਪ੍ਰਤੀਤ ਨਹੀਂ ਗੀ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਚਨ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸਰ ਨਹੀਂ ਇਸ 'ਤੇ ਕਰਦਾ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਾਣੀ 'ਤੇ ਤੇਲ ਅਸਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਗਾ। Now Swamiji Maharaj says that there is no power, there is no one who could help us to escape from the cycle of 84 lakhs births and deaths. Neither the power, neither her power, nor the children, and nothing of this world can help her to escape from the cycle of 84 lakhs births and death, except for the saints. Saints are the only one who can save her from the cycle of birth and death. But she does not believe in the words of the saint. The words of the saint does not have any effect on her, like there is no effect of oil on the water. 84 से संत बचावे, उनका वचन न मन ठहरावे, मन के रंग फिरे बहुरंगी, ढंग न सीखे बड़ी कोटंगी। ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਮਨ ਦੇ ਰੰਗ ਚੜ੍ਹੇ ਹੋਏ ਹੈ, ਵਿਸ਼ੇ ਵਿਕਾਰਾਂ ਦੇ ਰੰਗ ਚੜ੍ਹੇ ਹੋਏ ਹੈ, ਸਤਸੰਗ ਦਾ ਰੰਗ ਇਹਨੇ ਚੜ੍ਹਨ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ। ਸਤਸੰਗ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗਿਆ, ਇਸ ਕੰਨੋਂ ਪਈ, ਇਸ ਕੰਨੋਂ ਕੱਢ ਦਿੱਤੀ। Now he said that he is dyed in the color of mind, he is dyed in the organs of senses, he is dyed in the color of the organs of senses and the pleasures, and he is not dyed in the color of the satsang. When he goes in the satsang, he listens from one ear and takes it out or lets it out from the other ear. मन के रंग फिरे बहुरंगी, ढंग न सीखे बड़ी कोटंगी, साध संत का ढंग न सीखे, भोगे दुख रस चाखे फीके। ਜੋ ਸੰਤ ਮਹਾਤਮਾ ਇਹਨੂੰ ਸ਼ਬਦ ਅਭਿਆਸ ਦਾ ਢੰਗ ਦੱਸਦੇ ਹੈ ਉਹ ਸਿੱਖਣ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਗੀ, ਲੇਕਿਨ ਵਿਸ਼ੇ ਵਿਕਾਰਾਂ ਦੇ ਜੋ ਰਸ ਹੈ, ਮਨ ਦੇ ਜੋ ਢੰਗ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬੜਾ ਆਸਾਨੀ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗ੍ਰਹਿਣ ਕਰਦੀ ਹੈ। He is not ready to learn the practices, the teachings which the master wants him to learn, but he is learning the ways of the mind, learning the tricks of the mind and the pleasures easily. साध संत का ढंग न सीखे, भोगे दुख रस चाखे फीके, रस फीके संसार के सब ही, अंतर का रस अगम न ले। ਹੁਣ
ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਰਸ ਹੈ, ਕਾਮ ਦਾ ਰਸ, ਕ੍ਰੋਧ ਦਾ ਰਸ, ਲੋਭ ਦਾ ਰਸ, ਮੋਹ ਦਾ ਰਸ, ਜੋ ਵੀ ਰਸ, ਹੰਕਾਰ ਦਾ ਰਸ, ਸਾਰੇ ਹੀ ਫਿੱਕੇ ਹੈ। ਜਦ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡਾਂਗੇ ਤਦ ਹੀ ਅਸੀਂ ਅੰਦਰ ਨਾਮ ਦਾ ਰਸ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। Now he says that the enjoyments of the worldly things, the enjoyment of lust, the enjoyment of anger, greed, attachment and egoism, all these enjoyments are tasteless, and unless we give up all these enjoyments, we cannot have the enjoyment of Naam. ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਜਦ ਇਹ ਰਸ ਆਵੇ ਤਬ ਉਹ ਨਾ ਰਹਾਵੇ। Guru Nanak Sahib says that when that bliss comes, this enjoyment does not find any place. रस फीके संसार के सब ही, अंतर का रस अगमन लीन। स्वात बदरिया अंतर बरसे, सुरत लगावे तो मन सरसे। ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਾਹਰ ਬੱਦਲ ਬਰਸਾਤ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਅੰਦਰ ਜਾਓ, ਅੰਦਰ ਵੀ ਸ਼ਬਦ ਦੀ ਬਰਸਾਤ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਅੰਦਰ ਵੀ ਪਿਆਰ ਦੇ ਬੱਦਲ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਬਰਸਾ ਰਹੇ ਹੈ। ਆਤਮਾ ਅੰਦਰ ਜਾਵੇ, ਉਸ ਨੂੰ ਪੀ ਕੇ ਹੀ ਇਹ ਬਲਵਾਨ ਹੋਵੇ। Now he says that as outside the clouds shower rain, in the same way in the within also the rain is being showered, and if you go in the within you will see the rain being showered. The rain of nectar is being showered, and only by drinking that rain of the nectar which is being showered in the within, the soul can become strong. स्वात बदरिया अंतर बरसे, सुरत लगावे तो मन सरसे। सरद चंद्रमा अंतर दरसे, सुन की धुन जाए जब परसे। ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਤਾਰੇ, ਸੂਰਜ ਔਰ ਸ਼ਰਦ, ਪਿਆਰ ਭਰਿਆ ਚੰਦਰਮਾ ਵੀ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਜਦ ਇਹ ਅਸੀਂ ਲੰਘ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਆਤਮਾ ਦੇ ਉੱਤੋਂ ਸਾਰੇ ਪਰਦੇ ਲਹਿ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। ਫਿਰ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਜਾਗਰਤ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਆਤਮਾ ਹਾਂ। Now he says that soul comes across the stars, the loving moon, the sun, and after she crosses all this, then she reaches into Parbrahm, and then the soul comes to realize that she is soul. सुर शारद चंद्रमा अंतर दरसे, सुन की धुन जाए जब परसे। मोती चुने मान सरवर के, भोगे भोग मराल नगर के। ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚੀ ਹੋਈ ਆਤਮਾ ਨੂੰ 10ਵੇਂ ਦੁਆਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੰਸ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ। ਹੰਸਾਂ ਦੀ ਖੁਰਾਕ ਮੋਤੀ ਹੁੰਦੇ ਹੈ, ਔਰ ਜਦ ਇਹ ਦੇਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਇਹ ਕਾਗ ਬਿਰਤੀ ਹੈ। ਇਸ ਦੀ ਕਾਗਾਂ ਦੀ ਖੁਰਾਕ ਕੀ ਹੈ? ਵਿਸ਼ੇ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਦੀ ਖੁਰਾਕ ਕੀ ਹੈ? ਇੰਦਰੀਆਂ ਦੇ ਭੋਗ ਹਨ। The soul who has reached Parbrahm or the Swadwar is called swan, and the food of swan is pearls. Whereas as long as the soul is in the body, she is like the crow. And what is the food of the crow? The food of the crow is the dirt and the rubbish. So in that way, the food of the soul, as long as she is in the body, is the pleasures and the dirts of the world. But when she reaches the Swadwar, she becomes like swan and she eats the pearls. मोती चुनी मान सरवर के, भोगे भोग मराल नगर के। जो संतन के बचन संभाले, जाए तरबेनी होए निहाले। ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਜੋ ਸੰਤਾਂ ਦੇ ਬਚਨ ਤੇ ਪ੍ਰਤੀਤ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਸੰਤਾਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਹੇ ਮੁਤਾਬਕ ਆਪਣਾ ਜੀਵਨ ਢਾਲਦੇ ਹੈ,
ਪੁੱਤਰ ਬੇਣੀ ਅੰਦਰ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਨਿਹਾਲ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੈ, ਖੁਸ਼ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੈ, ਉਸ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਕੇ ਸ਼ਾਂਤ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। Now he says that those who believe in the words of the Master, those who love the Master, those who mold their lives according to the instructions of the Master, they reach the Triveni, or the place where three rivers meet. And after bathing in that pool of nectar, after bathing in that Mansarovar, they become prosperous one, they become very happy. दोहा होए निहाल सुंदर लखी सुने किंगरी नाद नाद सुनत होवत मगन फिर कूजत पद आद संत दयाल सतगुर मया पाया आद अनाद गत मत कहती ना बने सुरत पई बिस्माद गत मत कहती ना बने सुरत पई बिस्माद। ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਅਚਰਜ ਬਿਸਮਾਦ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਆ ਕੇ ਕੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦੱਸੇ। ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ, ਗਈ ਪੁਤਲੀ ਲੂਣ ਦੀ ਥਾ ਸਿੰਧ ਦੀ ਲੈਣ ਅਨਾਥ ਆਪ ਪਾਣੀ ਪਈ ਉਲਟ ਕਹੇ ਕੋ ਬਹਿਣ। After reaching there, the soul gets the supreme happiness, supreme bliss. And what can she tell to people after coming back? Like Kabir Sahib says that some salt went in the depth of the ocean to find its origin. What can the salt tell about its origin when it comes out? Okay, we are preparing a new satsang directory, updated, so please inform the information booth of any changes in the details of your satsang, if there are any. It's very important that people check the guard schedule daily. When someone doesn't show up at a post, it means that somebody who is already working very late has to work still later. The schedules are posted by the information booth and inside the studio building. And if we can be careful about noise at night, not only for the sake of our brothers and sisters here at the ashram, but also for our neighbors up and down the road, if recreational vehicles can run their engines only during morning seva period, it would be greatly appreciated by their neighbors. And also things like tape recorders and like that, please have consideration. If we are going to ring the bell at 3 o'clock, it is not fair to keep people up past darkness. So please let us be considerate as we can of our neighbors, both here at the ashram and also outside. And I do appreciate everyone's cooperation in maintaining silence after satsang and keeping the simran going and the remembrance as long as possible. But please don't forget that that is what the Master wishes. Thank you. Kirpa